he vahe 8 ki he vahe 11, ʻoku tau hoko ki ai, ē? ʻIo, hanga vahevahe atu ʻeku lēsoni. ʻA ia ko e siasi ʻe fitu, ʻoku te mou sio ki pē tafaʻaki ko ē, ko ʻEfesō, Simana, Peakamosi, Taitaila, Sātisi, Filatelifia, Leotisia. ʻA ia ko e ngaahi kolo naʻa nau tuʻu ʻi ʻĒsia, kuonga eni ko ē ʻo e Fuakava Foʻou, ʻa ia ko e feituʻu ē ʻoku ui ia ko Toake ʻi he ʻaho ni. Ko e talupite ʻe fitu. Ko e ngaahi talupite ʻo hono ikunaʻi ʻo e ngaahi puleʻanga ʻo māmani ke hoko ko e puleʻanga ʻo e ʻEiki mo ʻene Kalaisi. ʻA ia, ʻoku tau maʻu e fakakaukau mei he ngaahi talupite ko ē naʻe ifi ko ē he ʻalu takai ʻa ʻIsileli ʻi Selikō. Manatuʻi naʻa nau ʻalu tuʻo, nau ʻalu takai ʻa kotoa, pea nau ʻalu tuʻo fitu, pea nau ifi leva ʻa e talupite, pea holo e fuʻu kolo ʻo maʻu, liliu e kolo ko ia, ko e kolo ia ʻo e fonua e talaʻofa, ʻa ia naʻe maʻu ʻe ʻIsileli. Pea ʻoku tatau pē mo eni, ko e talupite hono fitu, ʻa ia naʻa tau sio ki ai he vahe 11, ko e ifi e talupite hono fitu, pea tala mai leva, kuo hoko e ngaahi puleʻanga ʻo māmani, ko e ngaahi puleʻanga ia ʻo e ʻEiki, mo ʻene Kalaisi, mo ʻene Mīsaia. ʻA ia, ko e ngaahi talupite ʻe fitu ko eni, ko e talupite ʻe fā ai, ko e ngaahi fakamaau fakatokanga ia ʻa e ʻOtua ki he kakai ʻo māmani, kau ai pē mo e kakai lotu. Ko e talupite ʻe tolu, ko e ngaahi fakamalaʻia ia, pe ko e ngaahi fakamamahi ia ʻoku hoko ki he kakai taʻetui, pea mo e kakai tui. ʻI he kuonga ko eni lolotonga ʻetau tatali ki he hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko e talupite ʻuluaki, Fakahā vahe 8 veesi 7. ʻUha maka mo e afi, fefiohi toto ki he fonua, vela e vahe tolu e fonua, vela e vahe tolu e ʻakau mo e mohuku mata. Ko e fakaʻauha ia ʻo e ʻātakai. Mahalo mou fanongo pē he ʻaho ni tokanga ʻoku fai ki he ʻātakai. Ka ko e tautea ko eni meimei tatau pē mo e tautea fika fitu ko ē ʻi ʻIsipite. Manatuʻi ko e ngaahi tautea ʻo ʻIsipite, ko e fakatokanga ia ʻo Felo mo e kakai taʻelotu ʻe fakaʻauha kinautolu. Ka ʻoku fakahaaʻi ai ʻe he ʻOtua ʻene kau mo hono kakai. ʻA ia, ko hono fakaʻauha, tau fanongo ko hono fakaʻauha ko ē ʻātakai, ngaahi meʻa ko ē ʻoku hohaʻa ki ai ʻa māmani. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne fakahā mai kiate kitautolu, ko e ngaahi fakamaau fakatokanga. He ʻoku ʻikai ke pehē ke fakaʻauha kotoa, talamai ko e vahe tolu pē ʻo e fonua ʻoku hoko ki ai e ngaahi fakaʻauha ko eni. ʻA ia ko e meʻa ʻoku pehē, toe vahe tolu ʻe ua ko ē ke nau sio ki he ngaahi maumau ʻoku hoko, nau tafoki ai ki he ʻOtua. Talupite ua, Fakahā vahe 8 veesi 8 ki he 9. ʻE lī ki tahi ha fuʻu moʻunga afi vela, pea liliu e vahe tolu e tahi ke toto, pea mate e vahe tolu e meʻa moʻui ʻo e tahi, maumau ai mo e vahe tolu e ngaahi vaka. ʻA ia, sio eni ia ki tahi. ʻA ia ko e lī ko ē ki tahi moʻunga afi vela, ko e fakatokanga ia ʻo e teu fakaʻauha ʻe he ʻOtua e fili ʻo hono kakai. Ko e moʻunga afi vela ko eni ʻoku toʻo mai mei Selemaia 51, ʻa ia ko e lea ʻoku kau ki Pāpilone. Ko e pehē ʻe he ʻOtua ki Pāpilone, ko koe e fuʻu moʻunga ka te u hanga ʻo holoki, te u hanga ʻo fakaʻauha koe. ʻA ia, ko e liliu ko ē e vahe tolu e tahi ke toto, ʻoku hangē ko e ʻuluaki tautea ko ē naʻe hoko ʻi ʻIsipite. Manatuʻi ko e meʻa tatau pē, ko e tautea ko ē ʻi ʻIsipite, ko e liliu ko ē e afi ke toto, ko e fakatokanga ia ʻo māmani. ʻE ngata pē ngaahi fakatokanga ʻo māmani ke nau tafoki he ʻOtua. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā ʻene kau mo hono kakai. Manatuʻi naʻe ʻikai ke kau e kakai ia ʻo e ʻOtua he ngaahi tautea ko ē, naʻe fakahaofi pē ʻOtua kinautolu, ē? Mate pē vahe tolu, ʻa ia ko e hangē ko ʻeku lau, ko e ngaahi fakaʻauha fakatokanga. Tau fanongo ki he ngaahi maumau ʻoku hoko he tahi, mo e ngaahi fuʻu faingataʻa ʻoku hoko he tahi. Ko e ngaahi fakamaau fakatokanga ʻa e ʻOtua ʻoku hoko pē ia ʻi he vahaʻa taimi ko eni, ʻa eni ʻoku tau nofo ai ʻi he vahaʻa ʻo e ʻuluaki hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ne toe hāʻele mai. Talupite tolu. Tō mei langi ha fetuʻu ulo hangē ha maama, ʻi he vahe tolu e vaitafe mo e ngaahi matavai, hingoa e fetuʻu ko Konaʻīʻī. Mate e tokolahi e kakai he ngaahi vai kuo fakakonaʻi. ʻA ia, ʻātakai e talupite ʻuluaki, tahi e talupite ua, maʻuʻanga vai e talupite tolu. ʻA ia, ko e tō mei langi e fetuʻu, ko e vīsone ia ʻo e fakaʻauha ʻo Sētane. Ko Sētane pē ʻoku talamai ʻoku tō mei he langi. ʻA ia ko e ngata pē ʻAisea vahe 14, ka ko e tō mei he langi e fetuʻu. ʻA ia foki manatuʻi ko e fetuʻu naʻa tau lau ki ai he kamata, ko e ngaahi fetuʻu, ko e kakai ʻoku nau tataki e kakai ki he māʻoniʻoni. Ko e fetuʻu ʻoku tō mei he langi, ʻa ia ʻoku ne hanga ia ʻo fakafepakiʻi e meʻa ko ia. ʻA ia ko Sētane ʻoku tō mei langi. Vahe tolu e vaitafe, ʻa ia ko e ngaahi tautea fakatokanga ia ki he kau palōfita loi. Talamai ʻe Selemaia vahe 23, veesi 15. ʻOku teuteu ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fafanga ʻaki e kona ʻiʻi, pea ʻange mo e vai kona ke inu he kau palōfita loi. ʻA ia, ko e fakatokanga ki he kakai ko eni ʻoku nau ō mai ʻo pehē mai, lea e Laumālie ki he hā, lea e Laumālie ki he hā, ka ʻosi ʻoku nau talamai, ko e meʻa ko ē ʻoku lea ki ai e Laumālie, ʻoku fepaki ʻaupito mo e meʻa ʻa e Tohi Tapu. Lea e Laumālie ke fai fakasōtoma, lea e Laumālie ke malanga e kakai fefine mo e ngaahi meʻa pehē. ʻA ia, ko e kona ʻiʻi, ko e toʻo mai ia mei he fakatokanga ko eni ʻoku fai ki he kau palōfita loi, ʻi he tohi ʻa Selemaia, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakainu. ʻA ia, ko e tautea fakatokanga ki he kakai ʻoku nau lea ʻaki e ngaahi loi mei he Laumālie ʻo e ʻOtua. Nau mate ha tokolahi ia. ʻA ia, ko e fakatokanga ʻo māmani, heʻenau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e sio ki ai, ko e ngaahi tautea fakatokanga. ʻA e meʻa ʻoku hoko he moʻunga vai. Ngaahi tautea fakatokanga, koeʻuhi ko e kakai ʻoku nau lau ko e kau palōfita loi. Nau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku nau lea ʻo fakafepaki ki he ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu. Talupite fā. Tā ʻi vahe tolu e laʻā, vahe tolu e māhina, vahe tolu e fetuʻu, fakapoʻuli e ngaahi maamaʻanga, he vahe tolu e ʻaho mo e pō. Puna ange ʻi loto langi ʻo tala e talupite fakamalaʻia ʻe tolu ʻoku toe. ʻA ia, ko e tā ʻi ko ē vahe tolu e laʻā mo e māhina mo e fetuʻu, ko e ngaahi meʻa lau ki he Fuakava Motuʻa. ʻI ʻAisea vahe 13, ʻo Sioeli vahe 2, veesi 1 mo e 2. Ko e ngaahi fakaʻilonga e tuʻunuku mai ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki. Ko e fakaʻilonga e ʻaho ʻo e ʻEiki, ko e tuʻunuku mai, ko e fakatokanga ʻoku tuʻunuku mai ʻaho ʻo e ʻEiki. Ē? Fakapoʻuli e vahe tolu e ʻaho, ʻa ia ʻoku hangē pē ko e tautea hono hiva ko ē naʻe fai ʻi ʻIsipite. ʻE ngata pē ko e tautea ia, ko e tautea ki he kakai taʻelotu, koeʻuhi ko e ngaahi kovi ʻoku nau fai ki he kakai ʻa e ʻOtua, ka ʻoku hā e kau ʻa e ʻOtua mo kitautolu. Ka mou manatuʻi ko e meʻa naʻe hoko ko ē ʻaho naʻe pekia ai Sīsū Kalaisi. Naʻe mate laʻā he vahe tolu ʻo e ʻaho. Mei hono 6 e houa, ki hono 9 e houa. Foʻi houa ʻe tolu ko ia, ko e vahe tolu ʻe taha, ko e vahe tolu ia e ʻaho, ē? ʻA ia, ʻoku ne fakahā kiate kitautolu e tuʻunuku mai ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua. Pea puna leva ʻi loto langi, ʻa e ʻāngelo tala, toe, ʻa e fakatokanga kiate kitautolu, toe ngaahi talupite fakamalaʻia ʻe tolu. ʻA ia, meʻa naʻa ku lau ki ai, ko e ngaahi talupite fā ko eni, ko e ngaahi talupite ʻo e fakamaau fakatokanga ʻo māmani. Fakatokanga ʻo aʻu pē kau palōfita loi, aʻu pē kiate kitautolu kakai lotu. ʻOku fakatokanga kitautolu ki he tuʻunuku mai ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua ki māmani kotoa pē. ʻAlu leva ki he talupite hono nima, ʻa ia ko e fakamalaʻia ʻuluaki ia. Ko e Fakahā vahe 9. ʻOku tō mei langi ki māmani ha fetuʻu, pea ʻange ki ai ʻa e kī ki he luo taʻe hano takele. Fakaava e luo, pea ʻalu hake e kohu hangē ha fuʻu ngotoʻumu, fakapoʻuli e laʻā mo e ʻatā. Haʻu mei he kohu ʻo fanga heʻe mālohi hangē ko e sikopio. Tala ke ʻoua te nau maumauʻi ha meʻa ngata pē kakai ʻoku ʻikai tuʻu ai e sila ʻo e ʻOtua honau laʻe. Tala ke ʻoua te nau tāmateʻi e faʻahinga ko ia, kae fakamamahiʻi e māhina ʻe nima hangē ko e mamahi ha taha uʻu e sikapio. Pea kumi e kakai e mate ka ʻikai maʻu, hola e mate meia kinautolu. Ko e fanga heʻe, ʻa ia ʻoku haʻu mei ai, talamai ʻoku tatau mo e fanga hoosi, ko honau kalauni matamata koula honau ʻulu, mata hangē ha tangata, ʻulu hangē ha fefine, nifo hangē ha laione, kofu fatafata ukamea, longoaʻa honau kapakau hangē ko e saliote toho hoosi tokolahi ki he tau, hiku hangē ha sikapio mo e meʻa huhu, tuʻu honau iku, ʻa e mafai ke tautau ʻa e kakai ʻo māhina nima. Pule kia kinautolu honau tuʻi ko e ʻāngelo ʻo e luo, ʻApatoni hono hingoa ʻi he lea faka-Hepelū, ʻApolione ʻi he lea faka-Kalisi. Sai, ko e ngaahi fakaʻuhinga leva ē. ʻA ia, ko e tō mei langi ki māmani ha fetuʻu, tau ʻilo pē ko Sētane. ʻA ia, fetuʻu ʻoku tō mei langi ko Sētane pē. Ka ʻoku tō hifo eni ʻo ʻange e kī ki heli. Fakaava ʻa e luo taʻe hano takele, ʻa ia ko heli. ʻAlu hake leva mei ai e fuʻu kohu ko eni. ʻA ia ʻoku tukuange mai e fuʻu konga kau mei heli. ʻOku lolotonga ngāue he lolotonga ni. ʻA ia ko e ngaahi meʻa foki ko eni, ngaahi meʻa ʻoku lolotonga hoko pē lolotonga ni. Nau haʻu ko e fuʻu fanga heʻe mālohi. ʻA ia, ko e heʻe foki ko e meʻa ʻoku ne kai ʻe ia e meʻa moʻui kotoa pē, ʻoku ne kai e musie. ʻA ia ko e faʻahinga konga kau eni ʻoku nau toʻo e moʻui meia kitautolu. Ko e haʻu leva e, ko e fuʻu konga kau eni, ʻa ia ko ʻenau haʻu ko e konga kau ʻa Sētane, ʻe talanoa pē ki ai, ʻe talanoa mai 28, nau haʻu, nau hanga ʻo kai ʻenautolu e fonua, toʻo e moʻui mei ai. Pea ʻoku tala ke ʻoua te nau maumauʻi ha meʻa, ʻa ia ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo toki toe ala ki he fonua. Ngata pē he kakai ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻa e sila ʻa e ʻOtua honau lalahi. Manatuʻi naʻa tau sio he vahe 7, ko e kakai ʻoku silaʻi, ko e kakai ʻoku fō honau kofu fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami, pea ʻoku nau moʻua mamahi koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua, mo e ngaahi fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e toko 144,000 ē ko ē naʻa tau lau ki ai ko e kakato ia ʻo ʻIsileli. Ko e fuʻu kakai ia ko ē ʻoku taʻe lava hano lau, hā he vahe 7 veesi 9, ʻa ia ko e kakato ia ʻo ʻIsileli mo e kakato ʻo e Senitaile, ʻa e kakai kuo fili ʻe he ʻOtua ko e kau kakai ʻe fai honau fakamoʻui. Ē? ʻA ia ko e kakai taʻelotu ē. Sio ki ai, ʻoku fakamamahiʻi ʻe Sētane ʻa e kakai taʻetui. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e fakamamahi ʻoku hoko kiate kinautolu. Fanongo pē kitautolu he ngaahi talanoa ʻoku ʻomai, ka ko e meʻa eni ʻoku totonu ke tau ʻilo, ʻoku lolotonga hoko ki he kakai ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua, pe ʻoku nau kau ki he siasi, pe ʻoku ʻikai. Pea ʻoku tala ke ʻoua te nau tāmateʻi, kae fakamamahiʻi pē kinautolu he māhina ʻe nima. Ko e māhina ʻe nima, ko e moʻui, ko e lōloa pē moʻui ʻa e heʻe. ʻA ia ʻoku ʻikai ke pehē ke fakamamahiʻi, ka ʻoku fakangatangata pē hono fakamamahiʻi, ko e taumuʻa e fakamamahi ʻoku hoko, ko e fakaʻamu ke nau fakatomala. ʻOku ʻikai ke nau fie fakatomala, nau fie mate nautolu. Ka ʻoku ʻikai ke maʻu e mate ia. ʻA ia ʻoku fakapapauʻi ʻe he ʻOtua ʻe mātuʻaki fakamamahiʻi e moʻui e kau taʻetui, koeʻuhi ke nau tafoki. Ko e ngaahi fakamamahi ʻoku hoko ki heʻetau moʻui. ʻA ia, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi mamahi ʻoku hoko ki he kau Kalisitiane, ka ko e ngaahi mamahi ʻoku fakahaohaoa ʻaki ʻetau tui. Ko e ngaahi mamahi ʻoku hoko ki he kau taʻetui, ko e ngaahi mamahi ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakatafoki kinautolu ke nau tui. Sio ki he talanoa e fuʻu fanga heʻe ko eni, ko e fuʻu konga kau ia, ko ʻenau hangē ha fuʻu, ko ʻenau mata, ko kalauni koula. Ko e ʻulu hangē ha fefine, mata hangē ha tangata, nifo hangē ha laione. Ko e fuʻu konga kau ʻoku nau haʻu hangē ha saliote toho hoosi tokolahi ki he tau. Ko e kotoa ia e fuʻu konga kau kovi ʻa Sētane. Talanoa pē ki ai ʻEfesō vahe 6 veesi 12. Ko e fuʻu konga kau ko ē ʻa Sētane, ko e fuʻu ngaahi fuʻu ivi ʻo e fakapoʻuli. ʻOku nau haʻu. ʻA ia ʻoku ngāue kinautolu e kakai taʻetui. Ko e laumālie ʻoku ngāue e kakai taʻetui, ke ne hanga ʻo fakamamahiʻi kinautolu ʻi he fakaʻamu ʻa e ʻOtua, fakatafoki kinautolu. Sio ko honau pule, ʻoku tala mai ko e tuʻi ʻo e ʻāngelo ʻo e luo. Ko ʻApatoni, lea faka-Hepelū, ko e ongo foʻi lea ko eni ʻoku na ʻuhinga tatau pē ko e fakaʻauha. ʻA ia ʻoku tau ʻilo pē ko Sētane pē. Sētane pē ʻoku fakaʻauha. ʻA ia ko e ʻuluaki mala ē. Sio ki ai, ko e fakamaau fakatokanga, hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e fuʻu konga kau mei heli ke fakamamahiʻi e kakai taʻetui, heiʻilo te nau tafoki ai. Talupite hono ono leva. ʻA ia ko e malaʻia hono ua, ē? Tohi pē. Malaʻia ua. Naʻe ongo mai e leʻo mei he ngaahi nifo ʻo e ʻōlita koula ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻo lea ki he ʻāngelo ʻo e talupite ono, ke vete ʻa e ʻāngelo ʻe toko fā ʻoku haʻisia he vaitafe ʻIufaletesi. Pea naʻe vete ke nau tāmateʻi ʻa e vahe tolu ʻo e kakai, ko e lau ʻo e ngaahi matatau, ko e mano liunga mano. Ko e kakai naʻe haʻu mei ai, ʻoku hangē ʻe haʻu e kau ʻāngelo mo e fuʻu kakai naʻe heka hoosi, ʻai kofu tau, lanu afi, lanu kohu, lanu sūlifa, ko e hoosi ʻuluʻi laione, ʻalu atu ha afi mei honau ngutu mo e kofu, mo e kohu, mo e sūlifa. Ko e lea ko e kohu mo e sūlifa. Ko honau mālohi e fanga hoosi ʻoku ʻi honau ngutu mo e hiku hangē ha ngata, naʻe ʻi ai hono ʻulu, ke fai ʻaki ʻenau tautea. Ko e toenga ʻo e kakai naʻe ʻikai mate he tautea ko ē, naʻe ʻikai te nau momoʻi fakatomala pe tafoki mei he ngaahi tauhi ʻaitoli, pe tafoki ki he ngaahi ngāue, mei he ngaahi ngāue ʻa honau nima, pe tafoki mei heʻenau ngaahi ngāue kovi. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu, ko e ʻuhinga ʻoku tau pehē ai, ko e ngaahi fakamaau fakatokanga ko eni, ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke tautea e kakai ke nau tafoki ki he ʻOtua mei heʻenau ngaahi ngāue kovi. Ko e sio ko e kakai kovi eni, kakai taʻetui, ʻoku fai ki ai e ngaahi fakamalaʻia ko eni. ʻA ia ko e leʻo ko ē mei he ʻōlita, manatuʻi ko e ʻōlita eni ʻoku fai ki ai e hū e kakai lotu. ʻA ia, manatuʻi ko e tau, ʻoku lotu e kakai lotu ʻo kole ki he ʻOtua. ʻA ia naʻa tau sio ki ai he sila hono nima. ʻOku kole ki he ʻOtua ke fai muʻa e fakamaau totonu. Koeʻuhi he ʻoku lahi hotau fakamamahiʻi mo hono lauʻikoviʻi kitautolu. Pea ko e talupite hono ono ko ʻeku lau ki ai, ko e tali lotu, ʻoku tali lotu e ʻOtua ki he lotu ʻa hono kakai ʻo kole, Koeʻuhi ko honau kau fakamamahi. Pea ʻoku ʻi ai e fuʻu konga kau ko ē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tukuange mai. ʻA ia ko e konga kau ko ē naʻa tau sio ki ai taulopito hono nima, malaʻia ʻuluaki, konga kau ē mei heli. Ko e konga kau ko eni, ko e konga kau ē ʻoku tukuange mai mei he ngataʻanga ʻo ʻIufaletesi. ʻA ia, manatuʻi ko ʻIufaletesi ko e ngataʻanga ia ʻo e fonua ʻo e talaʻofa. ʻA ia ʻoku tala kia Solomone pea mo ʻEpalahame mo kinautolu. ʻA ia, tukuange mai kinautolu pea ko e fuʻu konga kau pē ʻi māmani. Nau haʻu ka ko e fuʻu konga kau ia ʻa e fili. Sio ko ʻenau haʻu. Ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻilo ko e konga kau ʻa e fili. He ko e meʻa ko ē ʻoku nau haʻu mo ia, ʻa e lanu kohu, mo e lanu sulifa, mo e lanu afi ko ē ʻoku nau haʻu mo ia. Ko e ngaahi meʻa ko ia, ko e kohu mo e sulifa, ko e ngaahi meʻa tautea ia ʻa e ʻOtua ʻo e kakai. Ko e meʻa naʻe tautea ʻe ko ē kia Sōtoma. Sio naʻe ʻuha hifo ʻi Sōtoma e sulifa mo e afi mei langi. Ko e lotu ko ē ʻi Saame 11 ʻo kole ko ē, ko e kakai ko ē ʻoku nau fakamamahiʻi kitautolu ko e kole ke fakaʻuha hifo meʻa ha malala, ha afi mo ha sulifa ʻi he kakai kovi, koeʻuhi ke fakaʻauha kinautolu. ʻA ia, ko e fuʻu konga kau ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua, tukuange mai ʻe he ʻOtua, ke fakamamahiʻi e kakai kovi ʻoku nau fakamamahiʻi ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku sio ki he ngaahi tautea fakatokanga pē. Nau haʻu e fuʻu konga kau ē ko eni ʻoku hangē ha ngata ʻenau tautea. Ka ko ʻenau taumuʻa, ke tautea e kakai kovi, koeʻuhi ke nau tafoki, sio, ke nau fakatomala mei heʻenau tauhi ʻaitoli, pea nau tafoki mei heʻenau falala ki he ngaahi ngāue ʻa honau nima. ʻA ia, ko e ngata pē kakai kovi, ko e manatuʻi ko ē mo e kakai lotu ia. Naʻa tau lau ki ai ʻanenai ko ē, ʻetau ngaahi polokalama mai ko ē, ko e tuʻu he taimi ni. Ko e kakai kotoa pē ʻoku nau lotu ki he ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki he Tohi Tapu, ke kotoa e Tohi Tapu. Ko e lotu ʻaitoli ia. ʻA ia ʻoku tau lau ko ē ki ai, kakai ko ē ʻoku nau tali fakasōtoma, mo e malanga kakai fefine. Ko e ʻuhinga ko e ʻOtua ē ʻoku nau lotu ki ai, ʻoku ne fakaʻatā e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke fakaʻatā ʻe he ʻOtua Tohi Tapu. ʻA ia, sio ʻoku kau mo kinautolu he ngaahi fakamamahi kehekehe ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ki he kakai taʻelotu mo matamata-lotu. Koeʻuhi ke fakatafoki, mou sio ki he meesi ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e ngaahi fakamalaʻia ko eni, ʻoku ʻomai ki he kakai taʻelotu. Ka ʻoku kau ia mo e kakai taʻelotu ʻi he lotu. Sai, ko e aʻu leva ki he, ko e konga pē eni ʻo e talupite hono ono. ʻA ia ʻoku tau hoko atu ki ai. ʻOku ʻikai ke ngata pē he fuʻu konga kau ko ē, ka ʻoku ʻasi, ʻoku kamata pē he vahe 11. Fakamatala leva ia ki he fakamoʻoni ko ē ʻoku fai ʻe he siasi. ʻA ia ʻoku tau kau mo kitautolu ʻi he lea ki he kakai ko eni, ke nau tafoki mei honau ʻulungaanga ko ē, mei he ngaahi kovi ʻoku nau feia, ki he folofola ʻa e ʻOtua, mo e fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Manatuʻi ko e ongo meʻa te tau toki sio ki ai, he vahe 13 ʻo fai atu ai ki mui, ko e ongo meʻa ʻoku ʻuhinga hono fakamamahi, ka naʻe lea ki ai ʻa Sione ʻi he kamataʻanga pē vahe ʻuluaki, ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻuhinga hono fakamamahi e kakai lotu, ko ʻenau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua pea mo e fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e vahe 10 mo e vahe 11 leva, ko e konga e talupite hono ono, ʻoku talanoa ki he fakamoʻoni ʻa e siasi. Fakamoʻoni e siasi ʻo e ʻOtua, ki he folofola ʻa e ʻOtua, mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ʻilo naʻa tafoki ai ʻa e kakai taʻelotu. ʻA ia, ʻalu hifo e ʻāngelo mālohi mei langi, ʻa e vahe 10 eni ia, ne kofu ʻaki e ʻao ʻi hono fofonga, ʻi ha ʻumata, fōtunga hangē ko e laʻā, ko hono ongo vaʻe ko e pou afi. ʻA ia, ʻoku fakatonulea ki ai, ko e ʻāngelo ʻoku haʻu mo e nāunau ʻo e ʻOtua. Pea talamai ʻoku ne toʻo ha kiʻi tohi kuo folahi. Ko hono vaʻe toʻomataʻu tuʻu he tahi, vaʻe toʻohema ki he fonua. ʻA ia, ʻoku haʻu ia mo e folofola ʻa e ʻOtua mei langi ki he kakai kotoa pē. Ko e ʻuhinga e kiʻi tohi ʻoku ne toʻo folahi, ko e kiʻi tohi te tau sio ki ai ʻanai ange, ko e fakatokanga. Ko e ngaahi lea fakatokanga ki he fakamaau ʻa e ʻOtua, ke fakatokanga ʻaki e kakai lotu mo e kakai taʻelotu. Fakatokanga pē. Pea ʻoku ne kalanga leʻo lahi, hangē ko e kālou ʻa e laione. Sai, ko e kālou ʻa e laione, talamai ʻe ʻĒmosi vahe ʻuluaki kiate kitautolu, ko e leʻo ia ʻo e ʻOtua ʻoku ne talaki ʻaki ʻene fakamaau ki māmani pea mo hono kakai. ʻA ʻĒmosi vahe ʻuluaki, ʻoku talaki e fakamaau ʻa e ʻOtua ki māmani pea mo ʻIsileli mo Siuta. ʻA ia, ko e ʻāngelo ko eni ʻoku ʻalu hifo ʻo kalanga ʻo tala fakatokanga e fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai. Ne kalanga ko ē pea lea mai e mana ʻe fitu heʻene kalanga. Pea ʻai ke ne tohi ʻa e ngaahi lea e mana ʻe fitu. Sai, tau ʻilo pē tautolu ko e fitu, ko e kakato, ko e fika kātoa e meʻa kotoa pē, ko e ngaahi, ko e mana, ko e fakaʻilonga te tau lave ki ai he fakaʻosinga e meʻa ko eni. Ko e taimi kotoa pē ʻoku hā e mana, ko e fakaʻilonga ʻoku ʻi ai e ʻOtua. ʻOku lea mai Lea mai ka ko e talaange he ʻāngelo, naʻe ʻikai ke hiki tohi he ʻāngelo, kae talaange ke tuku. ʻA ia ko e ngaahi meʻa eni ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke tau fanongo ki ai. Talamai ʻe Teutalōnome vahe 29, ko e pē ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau fanongo ki ai, ko e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau fanongo ki ai. Tuʻu e ʻāngelo ko eni, ʻa eni ʻoku tuʻu haʻu mo e kiʻi tohi, tuʻu he fonua mo e tahi, hiki hono ongo nima toʻomataʻu, hono nima toʻomataʻu ki he langi ʻo lea tuki ki he ʻOtua Fakatupu, ʻo ne tala, kuo kakato e taimi. ʻOku ʻikai kei toe ʻa e taimi. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, kuo kakato e taimi. Meʻa ko e meʻa naʻe tala ko ē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko ē ʻene hoko mai. ʻIa Maʻake vahe ʻuluaki veesi 15, kuo kakato hono taimi, kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ʻIsikeli vahe 7 veesi ʻuluaki ki he 4, tala kuo ʻosi e taimi. Kuo hokosia ʻa e ngataʻanga. ʻA ia, kuo hoko mai ko e fakamaau eni tuʻunuku mai kiate kitautolu, ʻe tautea kitautolu kotoa pē, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi ngāue kovi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻene pehē, ʻosi e taimi. Ne talamai leva ʻe ia, ko ʻene ifi ko ē ʻāngelo hono fitu, ko e kakato ia e misiteli fakaʻotua, hangē ko e ongoongolelei. ʻA ia te tau sio ki ai, ʻi he taimi ko ē ʻe ifi ai ʻāngelo hono fitu, ʻe hoko leva Kalaisi ko e ʻEiki ia mei, ʻa ia ko e ʻaho fakaʻosi ia. ʻA ia ko e ngaahi talupite ʻe fitu ko ē naʻa tau lau ki ai, tataha pē mei he vahaʻa taimi ko eni ʻoku ne tala e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he ʻaho ko ē ʻe hoko mai ai ko Sīsū Kalaisi, ke hoko ko e ʻEiki ʻo māmani kātoa, ē? ʻA ia, ko e meʻa ʻe hoko, ko e misiteli fakaʻotua ko ē ʻoku tala he ongoongolelei, ko Kalaisi te ne pule ki he meʻa kotoa pē, pea ʻilonga ha tui ʻe peluki, ʻilonga ha ʻelelo ʻe lea ko Kalaisi ʻa e ʻEiki. Ongo mai leva e leʻo mei he langi kia Sione, toʻo e tohi mei he nima ʻo e ʻāngelo, pea tala ʻe he ʻāngelo ke ne kai ke ʻosi ia, he ʻe konā ai hono kete kae ifo melie ʻi hono ngutu. Pea ne toʻo ʻo kai. Pea naʻe melie ʻi hono ngutu, kae konā ai hono kete. Ko e ngaahi meʻa ko eni, ko e ngaahi lea fakamaau ia ʻa e ʻOtua ki hono kakai, pea mo māmani. He ko e kiʻi tohi ʻe tatau ʻoku sio ki ai ʻa ʻIsikeli. ʻA ia ko e kiʻi tohi, naʻe fekau ke kai ʻe ʻIsikeli, he ʻe melie ʻi hono ngutu, ka ʻe kona ʻi hono kete. Ka ko e kiʻi tohi, kuo tohi ai e lea ʻo e ngaahi fakamaau kotoa pē ʻa e ʻOtua ki hono kakai. ʻA ia, mou sio ki ai, ʻa ia ko e kiʻi tohi ko eni, ʻikai ngata pē he fakamaau ʻa e ʻOtua ki hono kakai, ka ʻoku ʻi ai mo e fakamaau fakatokanga ia kiate kitautolu. Kau tau kau mo kitautolu, ʻa e kakai ʻo e ʻOtua he fakatokanga, ʻoku ofi e taimi, kuo ʻosi e taimi, tuʻunuku mai e fakamaau, koeʻuhi ke ʻoua te tau pehē ʻe fuoloa hotau ngaahi mamahi. ʻOku ofi e ʻEiki, tuʻunuku mai e ʻEiki ke ne fai fakatonutonu. Pea ʻoku tala leva kia Sione, ʻosi ʻene kai e kiʻi tohi, te ne palōfisai leva ki he ngaahi puleʻanga mo e, ʻa ia, ko e folofola ko eni ʻo e fakamaau ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Kuo pau ke leaʻaki ia ki māmani kātoa, ke tala ki māmani, tuʻunuku mai e fakamaau ʻa hotau ʻOtua. So, ko e ʻuhinga pē ia e vahe 10, vahe 11 leva. ʻOku ʻange ha kaho. ʻA ia ko e kaho ko e meʻafua ē. Ko e toʻo mai e foʻi lea ko eni mei he tohi ʻIsikeli. Ko e kaho ko e meʻafua ē ko ē naʻe ngāueʻaki ko ē ki hono fua e temipale. Temipale ko ē naʻe sio ki ai ʻa ʻIsikeli. Ko e kaho, ko e kiupite ʻe taha, mo e hanga ʻe taha. Ko e kiupite ʻe taha, meimei ko e senitimita ia ʻe 45. Ko e hanga ʻe taha, meimei ko e senitimita ʻe 8. ʻA ia ko e kaho, ko e meʻafua ia ʻo e temipale. Kaho ʻe taha, meimei ko e senitimita ʻe 53, pe ko e vaeua ia ʻo e mita. Manatuʻi senitimita ʻe 50 vaeua e mita. Sai, ʻoku ʻange meʻafua ko eni kia Sione pea tala ke ne fua e temipale ʻo e ʻOtua, mo e ʻōlita, mo kinautolu ʻoku fai ai ʻenau lotu. ʻA ia, ko e temipale ʻo e ʻOtua hono ngāue ko ē ʻi he Fuakava Foʻou, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ki ha fale. ʻOku ʻuhinga kia Sīsū, pea ʻoku ʻuhinga ki he kakai lotu. Manatuʻi ko Sīsū naʻa ne pehē, ko e holoki e temipale ni, pea te u toe fokotuʻu hono ʻaho tolu, talamai naʻe ʻuhinga Sīsū ki hono sino, pekia pea fokotuʻu, ʻa ia ko e temipale. Ka ko e ʻaho ko ē naʻe hifo mai e Laumālie ko ē ʻo Sīsū Kalaisi, ʻi he ʻaho Penitekosi, ne hoko leva ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Ko e nofoʻanga ia ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua, ko e temipale tapu ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku langa hake kitautolu he makatuʻunga. ʻA ia ko kitautolu ʻoku fua e temipale. Sai, ko hono fua ko ē ʻo e temipale, ʻoku ʻuhinga ia. Ko e hanga ʻe he ʻOtua ke ʻiloʻi he kakai ʻoku ne tokangaʻi, ʻoku ne ʻiloʻi kitautolu. ʻA ia ko e fua ē, ke ne ʻilo pe ko e toko fiha ʻa hono kakai. Sio? ʻA ia ko hono ʻuhinga, ko e tala mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ʻoku ne tokangaʻi, ʻoku ne ʻilo kitautolu, ʻoku ne tauhi fakatauhisipi kitautolu. Sio ko e fua, fua mo e ʻōlita, ʻa ia ʻoku tuʻu e ʻōlita he loto temipale, manatuʻi ko e ʻōlita, tau pehē, ʻoku ʻuhinga ia ko e ʻōlita ē ʻoku feilaulauʻi ai hotau niʻihi, ʻa ia ʻoku nau mate fakamāʻata, koeʻuhi ko e kosipeli. ʻA ia, ko e temipale ko eni ʻoku fua, kitautolu siʻi kau Kalisitiane, tau tuʻu mei he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku feilaulauʻi kitautolu, lauʻikoviʻi kitautolu, fakatangaʻi kitautolu. Koeʻuhi ko ʻetau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua, mo e fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku fakahā e tokanga fakatauhi sipi ʻa e ʻOtua ki hono kakai, ka ko kitautolu e temipale, ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Sio, manatuʻi ko e ʻafio ʻa e ʻOtua ia he fale kuo langa ʻe ha tangata. ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu ko eni, ʻa kitautolu ko hono kakai, ko hono ʻafioʻanga kitautolu. Manatuʻi naʻa tau sio ki ai he vahe ʻuluaki, ki he tuʻunga maama ʻe fitu, pea talaange kia Sione, ko e tuʻunga maama ʻe fitu ko e siasi ia, ʻoku tuʻu e ʻEiki toetuʻu he lotolotonga hono siasi. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau fai ʻetau kiʻi fakataha ko e Sāpate, pe ko fē taimi ʻoku tau fakataha he siasi, ʻoku totonu ke tau sio ʻaki e mata ʻo e tui, tuʻu e ʻEiki toetuʻu hotau lotolotonga. Kae tala ke liʻaki e lotoʻā ʻi tuʻa ʻo e temipale ʻo ʻoua ʻe fua ia, kuo tuku ia ke malaki ʻe he Senitaile he māhina ʻe 42. Sai, ko e fakatonu ki ai ʻoku pehē. ʻOku fua ʻe he ʻOtua kitautolu ko e kau tukuange ʻa tuʻa. ʻA ia, ʻoku ʻi ai hotau konga ki tuʻa ʻe kei fai pē hotau fakamamahiʻi, mo tau fakatangaʻi he māhina ʻe 42. Sai, ko e māhina ʻe 42, ʻi he tohi Fakahā, tatau pē mo e ʻaho ʻe 1260, 1260, tatau pē mo e ʻaho ʻe 3.5, tolu mo e konga. Ko e ngaahi tala fakatātā kotoa e kuonga fakamui ko eni ʻoku tau lolotonga nofo ai. Ko e ngaahi ʻuhinga pē ki he taimi ko eni ʻoku tau nofo ai. Ko e fakamatala ngaahi foʻi taimi ko ia. Ko e ʻuhinga fakangatangata pē taimi. ʻIkai ke pehē, ke ʻalu ai pē ʻo taʻengata hotau mamahi, ʻa ia ko e ngaahi foʻi taimi fakamamahi eni ko ē ʻo kitautolu, ʻa e kakai lotu. Sio, ʻe fakatangaʻi pē hotau kakai, tukuange pē ʻa tuʻa ke fakatangaʻi, manatuʻi ko e lotoʻā ki tuʻa ko e konga pē mo ia e temipale ko ē ʻo e ʻOtua, ko e feituʻu ko ē naʻe nofo ai e kau taulaʻeiki, ko e lotoʻā ki loto e potu toputapu, ʻa eni ko kitautolu e temipale, ko e feituʻu ʻoku tau nofo ai mo e ʻOtua. Tau kau pē mo e kakai ko ē ki ai. ʻA ia, ʻoku tuku pē, ʻoku kei fai pē hono fakamamahiʻi kitautolu, kei tāmoloki pē ʻe Senitaile. Māhina ʻe 42 ko ē ʻoku tau lolotonga nofo ai, he vahaʻa taimi ko ē ʻoku tau fanongo pē ki he siʻi mate hotau kakai. Naʻe tuku leva ki he ongo fakamoʻoni ʻa Sīsū, ke palōfisai ʻi he ʻaho ʻe 1260 kuo na ʻai tauangaʻa. Sai, ko e ongo fakamoʻoni, ʻoku lahi e ngaahi fakaʻuhinga ki ai, ka ko e tatu ko e ongo fakamoʻoni, ʻuhinga pē ki he siasi ki māmani. Kapau te ke sio ki he vahe 4 ko ē ʻo e vahe 11, ʻoku tuʻu pē ko e ongo fakamoʻoni, ko e ongo ʻōlive ia ʻe ua, ko e ongo maama ia ʻoku tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua. Manatuʻi e lau ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko kimoutolu ko e maama ʻo māmani. Manatuʻi ʻetau sio ko ē vahe ʻuluaki, ko e tuʻunga maama e siasi, ko ia. Ko e fakamoʻoni, toko ua maʻu pē ʻa e fakamoʻoni. Ko e ngata pē, koeʻuhi ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū, taimi ko ē naʻa ne fekau atu ʻene kau ako, naʻe fekau tautau toko ua ʻalu e kau fakamoʻoni ʻo tala e fakamoʻoni. Ka ʻoku ʻi ai pē mo e fakakaukau heni ki he Teutalonome vahe 19, he Fuakava Motuʻa. ʻA ia ko e fakamoʻoni kotoa pē, kuo pau pē ke toko ua e ongo fakamoʻoni. Naʻe ʻikai ke pehē ke fakamoʻoni pē toko taha ʻi he fakamaauʻanga, naʻe pau ke toko ua koeʻuhi kae lava ke tuʻu ha meʻa. ʻA ia, ʻuhinga pē ko e siasi, ko e fakamoʻoni ʻa e siasi. Naʻa ʻai tauangaʻa, ko e tauangaʻa, ko e fakaʻilonga ia ʻoku vave, fakavavevave ʻena ngāue. Ko e Selemaia vahe 6 veesi 36 talamai, mou tangi, mou ʻai tauangaʻa. Koeʻuhi, he fakafokifanga pē kuo tuʻu mai ʻa e fakaʻauha. ʻA ia, ko e ʻuhinga naʻa ʻai tauangaʻa ke fakaʻilonga, ko e meʻa ko ē naʻa na lea ʻaki fakavavevave ʻene hoko, taau ke mou fakatomala leva tafoki, tui ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e tuʻunuku mai ʻa e ʻOtua. Ko e ongo fuʻu ʻōlive, ko e ongo maama ia ʻoku tuʻu he ʻao ʻo e ʻEiki ʻo māmani kātoa, meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. ʻA ia ko e meʻa naʻa ku pehē ai, ko e ongo fakamoʻoni ko ia, ko e fakamoʻoni ʻa e siasi, kuo pau ke toko ua e fakamoʻoni ʻa e siasi, na fakamoʻoni ki he kosipeli, na fakamoʻoni ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ongo fuʻu ʻōlive, mei Sakalaia vahe 4, veesi 12 ki he 14. Kuo ʻosi ko ē fakahā ange ʻe he ʻOtua e ongo fuʻu ʻōlive ʻo sio ki ai ʻa Sakalaia. Pea ne ʻeke ange pe ko e hā, pea talaange leva pe ko e hā e ongo fuʻu ʻōlive, pea folofola ange leva ʻa e ʻOtua. He ʻikai fai ʻaki ha ivi ʻo ha tangata. Mou kātaki muʻa mute mai e meʻa. Kātaki. Ngalo maʻu pē ke hanga mute ʻetau meʻa. Fakapapauʻi muʻa mute hoʻomou meʻa. Mou mute kātoa. ʻIo. Ko e ngaahi hiki tepi ʻetau ngāue ko eni ʻoku fai. Kātaki pē, koeʻuhi ko e, se feingaʻi ke ʻasi ʻetau meʻa. Ko e, ʻikai ke. Ko ia. Ko e, se ngata e feka. Ongo fuʻu ʻōlive, ē? ʻA ia, ko e ongo fuʻu ʻōlive, ko e maama ʻoku tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki ʻo māmani kātoa, ko e ongo tafenga lolo ia. Fakamatala ko ē meia Sakalaia, ko e ongo tafenga lolo ia ki he tuʻunga maama, ko e siasi, ka ko e lolo, ko e laumālie, ko e ʻuhinga he pehē ʻe he ʻOtua, he ʻikai fai ʻaki e ivi ʻo e tangata mo e mafai ʻo e tangata, kae makatuʻunga ʻi hoku laumālie. ʻA ia, ko e fakamoʻoni ko eni ʻoku fai ʻe he siasi, nau tuʻu he ʻao ʻo māmani kātoa. Fakamoʻoni ki he folofola ʻa e ʻOtua, mo e fakamoʻoni ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻikai fai ʻaki ia ha ivi mo e mālohi, ʻe fai ʻaki ia e ivi ʻo e laumālie, ko hono ʻuhinga e ongo fuʻu ʻōlive, ko e ongo tafenga lolo ʻoku ne fakahā mai kiate kitautolu, ko e fakamoʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻaki e laumālie. ʻAlu atu ha afi mei hona ngutu, keina hona fili, ʻa kinautolu ʻoku ngaohikoviʻi kinaua, ʻa ia ko ʻena fakamoʻoni ko ē kia Sīsū, ʻoku ne hanga, ʻoku hoko ia ko e koto fakamate ki hona ngaahi fili. Ko e talamai ʻe Fakahā vahe 12 veesi 11, naʻa na ikunaʻi ʻe naua hona ngaahi fili ʻaki ʻena fakamoʻoni. Pea mo ʻena ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻena mafai ke tāpuni e langi ke ʻoua naʻa ʻuha, lolotonga ʻena palōfisai. ʻOku na mafai ke, ko e mafai ko ē ʻa ʻIlaisiā, na maʻu e mafai ʻo ʻIlaisiā mo e mafai ʻo Mōsese. Ko e mafai ko ē ʻa ʻIlaisiā, ko e mafai ke fakahaaʻi e ʻOtua moʻoni. Manatuʻi ʻene meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻene ʻai ʻenau feilaulau mo e ngaahi ʻotua ko ē pea mo e ngaahi kau taulaʻeiki ʻa Peali, ʻene ʻomai kinautolu pea ne hanga ʻo ʻai e feilaulau, ko e ke fakahaaʻi ko e ʻOtua moʻoni eni ʻoku mau tuʻu ʻo tala atu. ʻA ia ko ʻetau fakamoʻoni, ko ʻetau fakamoʻoni ki he ʻOtua moʻoni, mo ʻene folofola, mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi naʻe haʻu ʻo pekia, ko e ke fakamoʻui kitautolu. Ko ʻenau mafai ke liliu e vai ke toto, pea taaʻi e fonua ʻaki e ngaahi tautea kehekehe, ko e mafai ena ʻia Mōsese. ʻA ia, ko e mafai ke ʻomi e fakamaau ʻa e ʻOtua ki he kau taʻetui. Manatuʻi, ʻa ia ko e mafai fakamoʻoni ki māmani, mo e mafai ke ʻomi e fakamaau ʻa e ʻOtua ki he kau taʻetui. ʻOsi ʻena fakamoʻoni, faitau ki ai e manu fekai, pea ikunaʻi. Ko e meʻa eni ʻoku tau ʻilo mei Taniela vahe 7 veesi 21 ʻe hoko ia. ʻE ikuna e manu fekai, ʻa ia ko hono moʻoni ʻetau sio ʻe ʻalu pē tokolahi ange pē fuʻu kakai, nau tui ki he loi, nau liʻaki e Tohi Tapu, ʻiate kitautolu ko eni ʻoku tau feinga ke piki ki he Tohi Tapu. Pea tāmateʻi kinaua ʻo tuku hona ʻangaʻanga ʻi Sōtoma. Sai ko Sōtoma, ko e malaʻe ʻo Sōtoma, ko e ʻuhinga ia ko e feituʻu ia ʻoku poupou ai ʻa e lotu ki he faikovi. Talamai ʻe Selemaia vahe 23 veesi 14, pehē, sio e ʻOtua ki he kau palōfita ʻo Selusalema, ʻoku nau feʻauaki, ʻoku nau fai e ngaahi kovi kehekehe. ʻA ia pea ne pehē, kuo nau hangē kotoa pē ko Sōtoma. ʻA ia kuo hoko e kakai lotu ko e kau faikovi. Ko e kolo ʻoku toe ui ko ʻIsipite fakalaumālie, ko e potu eni naʻe kalusefai ai hona ʻEiki, ko Selusalema. ʻA ia ʻoku mahino pē kiate kitautolu ko māmani ʻoku ʻuhinga ki ai. Ko e feituʻu eni ʻoku tāmateʻi ai, fakapoongi ai, fakamoʻoni ai ʻa e siasi ki honau ʻEiki, ki honau ʻOtua, ke ʻilo e ʻOtua moʻoni, nau fakamoʻoni ke ʻilo ʻoku kau e ʻOtua mo kitautolu, fakamoʻoni ki he ʻEiki Sīsū Kalaisi. Pea tāmateʻi kinautolu, ko e hala naʻe fou ai hotau ʻEiki, pau pē ke fou ai e kau sevāniti. Mamataʻi e māmani kātoa hona ʻangaʻanga, he ʻaho ʻe tolu mo e konga, ʻo ʻikai ke tanu. Sai ko e ʻikai ke tanu, talamai ʻe he folofola ko e fakaʻilonga fakamalaʻia ia. ʻA ia, ʻi māmani, ʻe lau kitautolu ʻoku tāmateʻi, koeʻuhi ko ʻetau fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo lau ʻi kovi ʻetau ko e kakai fakamalaʻia. ʻE lau ia ʻa māmani. Ka hili e ʻaho ʻe tolu, fakatoetuʻu. Fakamahino ʻe he ʻOtua ia. Ko e fakamoʻoni ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻa hono siasi ʻe toetuʻu, ʻe fakatoetuʻu, ʻo ʻave ki he langi. He ko e meʻa ʻoku hoko, ko kitautolu fakatoetuʻu ʻe he ʻEiki pea ne fakanofo kitautolu ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi. Pea talamai naʻe hoko ʻa e fuʻu mofuike lahi. Holo e vahe hongofulu ʻo e kolo, mate e kakai ʻe toko 7000. Tau fanongo pē tautolu he mate e kakai he feituʻu kotoa pē, ka ko e fakaʻilonga e mofuike, ʻa e ʻi ai ʻa e ʻOtua ʻo kau mo hono kakai ke fakamalaʻia ki māmani, koeʻuhi ko ʻenau fakamalaʻia e fakamoʻoni ʻa e siasi. Pea manavahē hono toe, tuku kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko, ko ʻenau sio ki he fuʻu mofuike mo e mate e fuʻu kakai pea nau, ka naʻe ʻikai ko e pehē ko ʻenau fakatomala. Ka ʻoku nau ʻilo pule ʻa Sīsū ki he meʻa kotoa ko ē ʻoku nau fie fakatomala kinautolu. ʻA ia ko hono ua e mala. Fakamalaʻia, hono taʻetali e fakamoʻoni ʻa e siasi ki he folofola ʻa e kosipeli. Pea hoko leva e talupite ʻe fitu. ʻA ia ko e mala hono tolu ia. ʻA ia ko e talupite hono fitu leva, ko e hoko ia, hokosia ia ʻaho ʻo e ʻEiki. Ko e meʻa naʻe hoko e hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ongo mai e ngaahi leʻo lalahi mei langi ʻo pehē, puleʻanga ʻo māmani, kuo hoko e puleʻanga hotau ʻEiki mo ʻene Kalaisi, ʻe pule ʻo lau e kuonga pea taʻengata. Ko e ikuʻanga e meʻa kotoa pē. Talamai ʻe Sakalaia vahe 14 veesi 9, ʻaho ko ia ʻe hoko e ʻEiki ko e tuʻi ʻa māmani kātoa, pea ko ia tokotaha pē. Tō foʻohifo leva e matuʻa ʻe 24, ʻa e ʻOtua hū, fakafetaʻi kuo hau e ʻOtua. ʻIta e ngaahi puleʻanga ka kuo hoko mai hoʻo hau e ʻOtua, taimi ke fakamaau e pekia, totongi e kau tamaioʻeiki, fakaʻauha e kau fakaʻauha e fonua. Ko e hokosia e fakamaau. Ava hake leva e temipale ʻi langi, hā mai ʻa e ʻAki ʻo e Kovinānite. ʻA ia, ʻoku fakamanatu he ʻAki ʻo e Kovinānite, ʻa e tau, ʻoku kei tauhi pē ʻe he ʻOtua ʻene kovinānite mo hono kakai. Kovinānite foʻou ko ē naʻe fai mo Kalaisi naʻe talamai ai, ʻikai te u toe inu e huʻa vaine, kae ʻoua kuo hoko e puleʻanga foʻou, te tau toki inu ai ʻa e huʻa e vaine fakataha mo hotau ʻEiki. Hoko leva e ngaahi ʻuhila mo e mana mo e mofuike mo e ʻuhamaka, meʻa naʻa ku lau ki ai ʻanenai. Ko e ngaahi meʻa ko ia, ko e fakaʻilonga ia ʻo e kau ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻo kau mo hono kakai. He ko e meʻa naʻe hoko ko e hāʻele hifo e ʻOtua ʻo tuʻu mo hono kakai, ʻEkisoto vahe 19, veesi 16 ki he 19. Ko e hāʻele mai e ʻOtua ke fakahaofi, ʻe fakahaofi kitautolu. Sio, ko e tohi Fakahā, ko e tohi fakalotolahi ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Poupou kitautolu, ʻe fakamamahiʻi kitautolu, ka ʻoku kau e ʻOtua mo kitautolu ʻetau fakamoʻoni. ʻIo, ʻe tāmateʻi kitautolu, kae fakatoetuʻu kitautolu ʻe he ʻEiki. ʻIo, ʻe fai he kakai kotoa pē, e kakai taʻelotu, e ngaahi meʻa kehekehe kiate kitautolu. Ka ʻoku kau e ʻOtua mo kitautolu, tau tuʻu he fakamoʻoni e folofola, mo e fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻEiki tokoni mai. Hoko muʻa ko e fakalotolahi kiate kimautolu, ʻi heʻemau muimui ʻoku fai kiate koe, Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.